G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ca chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ geh lawˬ hkawˉ ve te tuˬ awˬ pon le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ liꞈ hkawˇ g'a k'a ve htaꞈ pa taw leh bon lawˬ e ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ g'a k'a ve, ngaˬ aˬ bon g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ e ve, ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ hk'e le te a laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te ve oˇ hk'e dawˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ meh. Oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e gu pa tcuh gaˇ leh, hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, hk'aˬ hk'e sheh yuˬ laˇ tuˬ le k'oˆ leh mawˬ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve htaꞈ pa taw, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 20 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e leh, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la g'a ve k'o, chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ bon g'a tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh a ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ huiˉ ma peu leh yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi maˇ peˍ maˇ pa. Maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve chi, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ leh cehˬ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ te, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o teˇ ceuˬ le, oˉ k'oˍ maˇ hpfuhˇ cehˬ hk'awꞈ k'o oˉ k'oˍ hpfuhˇ la ve k'oˆ ve chi hk'e peˍ pa ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ ve, leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi yawˇ jaw k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 23 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ venˇbaˆ te ve pa taw venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve chi, maˇ suh tcuh gaˇ le, ha k'aˉ jaˇ, chi hpaˇ awˬ hk'e leh venˇbaˆ cawˬ k'oˆ kaꞈ ciˉ poˬ piˇ-a k'o, chi hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha chi. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ k'o g'a suh k'oˆ k'o g'a suh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ, maˇ poˬ laˇ le. Awˬ leh gaˬ la k'o maˇ poˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve, awˬ k'awꞈ awˬ k'ai maˇ te le, k'oˆ a kaꞈ k'oˆ a ve hk'e maˇ te hk'e maˇ cawˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ g'a k'oˆ tawˆ la-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ g'a k'oˆ tawˆ la-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ. Yawˇ k'oˆ tawˆ la-oˬ ve, yawˇ te tawˆ la k'oˆ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ la htaˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi te ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shuˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve le. Oˇ, naˬ k'o cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ suhˆ cehˬ lonˉ hkuiˉ puiˍ, g'aˆ hpfuh k'aˍ lonˉ ha taˆ tehˬ ve, hawˬ ha lonˉ taˆ tehˬ ve, nuˇ ha lonˉ taˆ tehˬ ve a mawˬ laˇ le. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Suhˆ cehˬ oˉ k'oˍ pui a leh le. Chi ve teˇ pawˆ hteꞈ leh maꞈ naˍ baꞈ teˇ cawˇ laˇ k'o, mehˆ kehˬ shehˆ mehˆ cawˇ laˇ k'o, nawˬ a pui a nuˇ teˇ hkeh taˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ le. Hk'e k'o hk'e leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a na, oˇ te leh cawˇ ve law k'o chi teˇ pawˆ hk'e leh hteꞈ leh maꞈ naˍ baꞈ shehˆ le. Hkriꞈ yaˇ hteꞈ leh maꞈ taˇ vuiˬ mehˍ laˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ mehˍ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Taˇ te k'oˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ leh a, chi ve oˇ ve a awˇ leh a, bon kanˉ awˬ hk'aw chi hk'e taˇ piˇ a, oˇ hk'e taˇ piˇ a k'oˆ leh, hteꞈ leh maꞈ vuiˬ leh awˬ cawˇ laˇ piˇ dawˇ leh oˇ hk'e kaꞈ taˇ te, maˇ cawˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha awˬ nawˬ hteꞈ leh maꞈ vuiˬ a ve a yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve yawˇ law chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ leh lawˬ leh cawˇ ve law k'o hk'e leh a, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'o, awˬ pon htoˇ piˇ laˇ miˬ te leh a, nuˇ ha te leh a, heh guiˬ heh taˆ kaˇ g'awˬ leh chaw kaꞈ taˆ maˇ g'a le. Pui duˬ gaˬ oˇ chi tehˉ pehˇ hehꞈ nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh piˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ le. Hk'e k'o neˇ kaꞈ ha lehˬ yoˬ, a nuˇ teˇ hkeh piˇ laˇ law mehˍ k'o, heˍ chehˇ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ neˇ k'awꞈ heˍ, neˇ kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ ve le. Piˇ laˇ miˬ kuˉ puiˍ lonˉ nuˇ te la taˆ tehˬ piˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e le ve, uˉ a ve hk'e le mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh a, heˍ puiˉ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha chi awˬ ka tiꞈ maˇ cawˬ le. K'oˆ a te ve hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha awˬ ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve leh ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha maˇ peˍ maˇ pa. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ cawˬ ve, k'oˆ a ve hk'e le hk'a dehꞈ te g'a ve le. Te g'a k'oˆ k'o hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ te k'o lehˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui maˇ iˉ shiˍ chi caˇ k'o lehˬ, hk'aˬ htaˆ caˇ k'o chi teˇ hkui nawˬ hui maˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉ shiˍ caˇ peuˬ neˇ maˇ suh mawˬ ve a k'oˆ leh k'ehˉ mui a ve le oˬ, maˇ heˆ mehˍ le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a suh ve, chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ chehˇ ve hk'e le teˇ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh a, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ leh a, meuˆ a ve nyiˇ g'aˇ suh baˬ ve ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ a le. G'uiˬsha k'oˆ ve g'a suh tuˬ mehˍ, nawˬ iˉ shiˍ chi caˇ k'o k'oˆ ve a pa taw g'a suh ve k'oˆ ve awˬ to suh ve, co ha suh ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la ve le, chaw yaˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi g'a hkanˍ chehˇ ve, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ poˆ paˆ k'oˆ leh awˬ mehˆ nawˉ e chaw suh baˬ ve awˬ maˇ heˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˇ suh gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui g'a suh ve, awˬ to suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha hpawˇ kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ a ve a pa taw leh, yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ pa mehˍ. Yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ hpfuhˆ mehˍ. G'uiˬsha chi awˬ venˇbaˆ te k'o g'a suh tuˬ k'oˆ ve a pa taw leh te k'o g'a suh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ laˇ ve a pa taw, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ laˇ ve a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ keuˆ la paw la laˇ k'o venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ pa awˬ e geh awˬ g'a leh hk'e te keuˆ a ve awˬ hk'aw cawˬ la ve awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ co-e htaˇ kaꞈ venˇbaˆ chi cawˬ veu laˇ ve pa taw leh, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hawehˍ awˬ haˆ nawˬ ngaˬ hui nyi chehˇ ve nyi a nyi, nawˬ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ mawˬ jaw le. Chaw aꞈ heˍ lehꞈ tuˬ ve liꞈ henˇ yehˬ k'o, taˍ nuꞈ tuˉ maˇ shiˍ le, henˇ k'aw paˆ taˍ nuꞈ tuˉ hk'aˬ hk'e te k'oˆ a k'o g'a tuˬ ve k'oˆ leh henˇ k'aw paˆ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ yehˬ hk'e hk'a tehꞈ bvuhꞈ nehˇ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le, chaw aꞈ dawˆ pehˍ ve maˍ ve liꞈ henˇ yehˬ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ a mawˬ le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ a mawˬ le, liꞈ henˇ yehˬ shu mawˇ hk'awˇ caˇ tuˬ ve liꞈ henˇ yehˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le, ca henˇ cawˬ leh k'o ngaˬ hui gaˬ le teˇ pawˆ kanˉ maˇ te gaˇ laˇ k'o ca henˇ a le, teˇ ceuˬ ca hk'awˇ ca cawˬ leh a le. Maˇ cawˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo maˇ cawˬ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ maˍ chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi uiˍ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aw puiˉ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ puiˉ ve. A ma pa taw le le, awˬ lawn k'o venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˍ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la ve. Venˇbaˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh venˇbaˆ chi ngaˬ hui te tawˆ la ve k'o, chi a pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ cawˬ ve chi chaw yaˇ chi venˇbaˆ te jaˇ leh teˇ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tuˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh yoˬ le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ te pa taw venˇbaˆ oˇ ve cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ oˇ ve k'awꞈ cawˬ la, ngaˬ huiˉ ma co-e gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ te leh venˇbaˆ cawˬ la ve mehˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve a pa taw leh venˇbaˆ te ve k'o, taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve chaw caˇ gaˇ jaˇ. Taˇ dawˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve chaw chi ciˍ k'ehˉ te laꞈ shiˍ k'oˆ g'a tcuh suh suh cawˬ laˇ ve k'o, awˬ hpfuhˇ saiꞈ te k'o keu a gaˇ jaˇ ve le. Awˬ kaw shiˉ awˬ g'uiˬ kaꞈ shiˉ shiˉ mvuhˇ nyi g'euˆ hti laˇ k'o, ba ba te laˇ k'o ca yeuˇ maˇ g'a ve keu a gaˇ jaˇ ve k'o, taˇ dawˬ mehˍ oˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ chawˇ ceh k'oˆ laˇ ve mehˆ, awˬ miˇ ma kaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ miˇ ma ceh mehˆ, awˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ pa-oˬ taˇ dawˬ mehˍ le, ngaˬ e-oˬ taˇ dawˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, oˇ ve k'o ciˉ cawˬ keu g'a ve k'o, cawˬ keu k'o mehˆ viˇ lehˬ k'ai ve k'o, venˇbaˆ awˬ pfuhˇ ma chaw cawˬ ve a pa taw leh te maˇ k'oˆ laˇ leh maˍ laˇ maˇ maˍ laˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ laˇ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ puiˉ ve chaw hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ venˇbaˆ te leh ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ meh, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ venˇbaˆ te ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw le chi pa taw leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw venˇbaˆ te ve a pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw leh g'a suh g'a luˬ g'a sheˆ te yoˬ. Yaꞈ shu venˇbaˆ te ve g'a hpuˇ lehˬ, venˇbaˆ ve g'a hpuˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o pa taw g'a suh tuˬ ve k'o, chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma chi ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve a pa taw leh, G'uiˬsha chi ve ponˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ geh vuiˬ g'a ve leh, hpeh yuˬ hpeh tsuhꞈ hpeh tiꞈ leh a suhˉ jehˬ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ jehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ kuiˬ g'aꞈ ca ve, yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a le. Venˇbaˆ taˍ maˇ g'a. Leuˉ leh kaꞈ awˬ leh meuˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shiˍ k'ai leh kaꞈ, a muˆ te ve, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ na ve, chi ve hpaˇ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le k'o, chi ve hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ. Nawˬ ma te yaꞈ le k'o, teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ leh awˬ hk'e leh, chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ venˇbaˆ yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Chi hpaˇ daꞈ kehˬ ve, chi a pa taw chi hpaˇ nawˬ hui dawˆ pehˍ k'oˆ law k'o, yawˇ ve venˇbaˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a gaˬ la mehˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ ve awˬ ha, awˬ heˆ awˬ ha ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve. Chi a pa taw leh daꞈ kehˬ jaˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, shu hpeh dawˆ ve, shu hpeh jawꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh tiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawꞈ ve awˬ ha te ve ngaˬ hui nyi k'o, nyi kaꞈ nyi ma haˉ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve, awˬ taw oˇ ve a gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, mehˆ g'a cuˉ, mehˆ maˇ cuˉ k'o g'a tawˆ e ve, mehˆ k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve, oˇ ve shu awˬ ha te leh nawˬ hui htaꞈ htawnˍ maˍ laˇ leh awˬ ha te maˍ laˇ ve oˇ ve lehˬ awˬ hk'e nehˆ sheˍ le. Oˇ ve lehˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ leh g'a hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lehˬ, oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve oˇ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve mehˆ hpawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ shu kaꞈ ca tawˇ maˇ g'a-oˬ. Cuˇ ve Yeˍsuˆ leh a, awˬ lawn k'o jawꞈ kuiˉ jawꞈ luˬ a ve, naˬ ve suhˍ tawˆ a ve, iˉ chuˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ a ve, te luˬ a ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw g'a hkanˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˉ kaꞈ tawˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ haꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw hkanˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ haꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw yawˇ ve a shaꞈ g'a taˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tawˆ la ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve le. Venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ cawˬ la ve ngaˬ hui awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ suh ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pon ma venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hpehˇ laˇ g'a ve venˇbaˆ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a hpoˆ meuˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Shu kaꞈ bon lawˬ ve mawˬ leh nawˬ kaꞈ bon lawˬ laˇ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chehˇ leh ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ dawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to, hkui tcuhˉ teh kaꞈ teh maˇ teh kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ, a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to mawꞈ k'aw ngaˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ lawˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw uˉ peunˍ laˇ k'oˆ leh, bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ te haꞈ yuˬ, venˇbaˆ chi hk'e maˇ te hpehˇ sheˍ ve chi, nawˬ hpu taˇ hk'aˬ ma keuˆ kaꞈ keuˆ, nawˬ bon yehˬ hk'aˬ ma laˬ kaꞈ laˬ, nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ ma g'aw kaꞈ g'aw, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hpehꞈ ve hehˉ dawˇ a leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hk'aw k'oˆ gaˇ. Shu geh awˬ bon yehˬ k'ai k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ hehˉ dawˇ leh k'oˆ ve chi hk'e le cawˬ ve le. Maˇ hpehꞈ g'a mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi awˬ hawehˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ yaˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve chi, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te laˇ-oˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kuˬ keu sheˍ ve ceh ceh law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ nyi chi hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi lo ngaˬ yehˬ miˉ paˇ huˉ taˍ leh htawˆ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ paˇ huˉ leh htawˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve awˬ to uˉ peunˍ laˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ laˇ k'oˆ leh, yehˬ miˉ hpaw leh maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ hk'aw maˇ loꞈ e gaˬ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la gaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ, te liˇ te hk'aˇ, bon liˇ shiˉ hk'aˇ chi hk'e le ve ceh g'aꞈ te leh ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ taˇ dawˇ mehˍ, maˇ hpehꞈ. Chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ. Venˇbaˆ hk'aˬ htaˆ teˇ hkui dawˇ hpfuhˆ leh, oˇ htaˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la k'oˆ laˇ k'o, oˇ htaˇ teˇ hkui nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve, mehˆ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ tawˆ la ve le. Nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te laˇ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ laˇ maˇ k'oˆ leh bon maˇ lawˬ jaw sheˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ jaw sheˍ ve ceh ceh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ meh ceh hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, chi hk'e te dawˇ hpfuhˆ leh chi hk'e te haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to a nyi htaˇ hk'aˬ le, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ le, nawˬ ngaˬ nyi a laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ mawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha maˇ mawˬ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha nyi a laˇ k'o hk'aˬ le, nawˬ ve venˇbaˆ k'o maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ nyi a laˇ k'o ngaˬ mawˬ leh maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ a mawˬ ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon haꞈ pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ tawˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, bon kaꞈ lawˬ tuˬ maˇ loˍ, chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, jeꞈ ngawˉ a ve, kanˉ te k'awꞈ la ve, chaꞈ chiˆ ve aˉ poꞈ oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ veuꞈ tcuh law k'o veuꞈ awˬ ehˉ laˇ. Maˇ veuꞈ le, veuꞈ maˇ g'a, veuꞈ kaꞈ chehˇ haˍ ve k'o yawˇ iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw chi awˬ hk'aˬ leh venˇbaˆ k'awꞈ ca te tuˬ ve chi awˬ hpehꞈ haˍ ve, te maˇ sha mehˍ, maˇ peuˬ mehˍ. A lo te sha jaˇ k'o venˇbaˆ te k'oˆ leh, htu k'oˆ tuˬ a cawˬ k'o teꞈ chiˉ g'a k'ai k'o te k'o k'ai k'ai k'o gawˬ k'ai te k'o nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ k'o, bon lawˬ e k'oˆ ve chi cawˬ ehˉ te dawˇ haˍ mehˍ. A k'ai bawˬ jaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ k'oˆ law k'o a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ laˇ. Nawˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve yoˬ laˇ k'o, venˇbaˆ te ve chaw, iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve chaw aˉ poꞈ chaꞈ chiˆ ve maˇ k'awꞈ veuꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve chaw chaꞈ chiˆ ve kanˉ maˇ k'awꞈ te le, maˇ k'awꞈ te. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma te daꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, yaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, ponˬ laˬ haˉ ve venˇbaˆ yaꞈ nyi ve leh co co taiˍ taiˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve k'o, ponˬ laˬ ve, yaꞈ nyi ve leh co co taiˍ taiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ laˇ k'o, chi ve ceh kaꞈ teˇ nyi nyi k'oˆ daꞈ lawꞈ lawꞈ ve cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, a shu htaˇ chi beuꞈ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw te leh, ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw lo htu leh, ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw cawˇ caˇ leh te laˇ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh chi taw taw yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a leh te gaˇ jaˇ leh nyi ma sha jaˇ leh te ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ laꞈ ka hk'oˆ chehˇ ve yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, chi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ chi ve ca te la ve yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw bon lawˬ g'a hk'aˬ hk'e le, kuiˬ tawˆ la ve suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve k'o chi chaw laˬ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw hkanˍ leh, suhˍ tawˆ la leh, cawˇ caˇ leh kanˉ chi ve teˇ maˬ biˇ la tuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ-oˬ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma nehˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ cheuˬ leh puiˉ leh te g'a ve mehˆ G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ law k'o, chi htaꞈ pa taw leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha a yiˇ maˇ te. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a yiˇ maˇ te. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha leunˇ baˬ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ tiˉ-ehˍ le, maˇ leunˇ puiˉ ve aˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve mehˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ leh hk'awꞈ suhˉ a suhˉ gaˬ laˇ htaˇ kaꞈ k'o shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ leh G'uiˬsha ceh te yaꞈ leh awˬ shu maˇ shiˍ law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ leh G'uiˬsha ceh hpehꞈ k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ca hpehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ te-a ve venˇbaˆ law k'o hk'e leh, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ hpehˇ tuˬ loˍ ve tawˇ pa haˉ te k'o, haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi a shu kaꞈ mawˬ leh shiˍ ve pa taw leh nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ law k'o, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ g'a dawˇ hpfuhˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ ve shu kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve oˇ ve maˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve nawˬ shiˍ ve law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ k'o, maˇ heˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ-oˬ. Caˉ leh nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ ca k'oˆ keu-a pa taw, po htoˇ, chi hpaˇ meh, chi ma meh chi hk'e kaꞈ ca te ve law le. Ngaˬ k'oˆ a shaˍ ve yaˇ-oˬ, chaw daꞈ dawˇ ve vaˬ maˇ le. Htoˇ chi meh chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ ve law vaˬ le k'o, G'uiˬsha hpehˇ laˇ kaꞈ chaw yaˇ maˇ hpehˇ laˇ k'oˆ ve nawˬ a le. K'oˆ daꞈ suh ve yoˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ. Chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw nawˬ ca cuˇ tsuhˇ maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ ve law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hkui tcuhˉ tehꞈ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ ve chi caˉ leh maˇ k'awꞈ te ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ lawˬ hpehˇ shawˉ naꞈ k'awꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve chi hpehˇ ve maˇ heˆ sheˍ oˇ ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ sheˍ oˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha a yeˇ maˇ te-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te ve oˇ kaˬ lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ chi pa ve k'o, awˬ hk'aw hpawˇ maˇ pa law k'o awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te pa piˇ kaꞈ pa piˇ, hk'aˬ hk'e te awˬ kiˇ shawˍ kaꞈ shawˍ piˇ leh pa maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ te ve yaˇ k'o, hk'aˬ te naˉ k'oˆ piˇ, nawˬ maˇ heuˆ, nawˬ maˇ te k'o lehˬ maˇ pa g'a k'o leh ngaˬ baˬ yoˬ k'o, baˬ g'aˇ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn k'o awˬ hk'aw tawˆ la-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh pa maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ ceh tiˉ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve pa maˇ g'a ve awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha pa laˇ ve, tsuhˇ baˬ laˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12:2 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ te awˬ lawn k'o, hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ paˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ laˇ leh ngaˬ hui nyi laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ chi awˬ pa la ve. Oˇ htaˇ k'o hk'e leh shu awˬ lawn k'oˆ toˇ ve chi nyi ma sha jaˇ, shu awˬ lawn hk'aiˉ ve chi nyi ma sha jaˇ, htoˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'o, ngaˬ k'oˆ k'o ngaˬ hkawˇ na ve shu kaꞈ peuˬ ngaˬ k'oˆ hk'e le teˇ te k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ geuˆ sha jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma pa laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'awꞈ heh la le. Oˇ caˇ paˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve law, shu ve awˬ lawn taˇ hk'aiˉ taˇ beu k'oˆ ve law, bon lawˬ piˇ, daꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ k'oˆ, daꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ te k'oˆ ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ htaˇ pa la ve k'o, dawˇ hk'aˇ pa laˇ k'o te hk'aˇ pa ve, awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve chi pa ve k'o, chi pa taw leh awˬ hk'aw hpawˇ pa tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lo tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ, ce daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw leh chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve peh jaˇ, venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui awˬ pawˇ chehˇ a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ leh chehˇ ve ceh mehˆ ngaˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'awˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo e tuˬ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh, awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ mehˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e na g'a leh chi hk'e yonˍ laˇ ve teˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma laꞈ sheh cheˬ leh maˇ k'awꞈ te k'o, leh awˬ hk'aw hpawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e ve g'a leh chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ laˇ ve teˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ tsuhˇ kehˬ laˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ heˆ kaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ neˇ haiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve k'o, nawˬ hk'e le ve bon nehˇ maˇ lawˬ g'a g'a ve, nawˬ hk'e le ve liꞈ hpu nehˇ maˇ g'aw jaw jaw ve, nawˬ hk'e le hpu taˇ kaꞈ maˇ keu jaw jaw ve, nawˬ G'uiˬsha yaˇ ca k'oˆ ve lehˬ maˇ ca heˆ taˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ca k'oˆ ve ceh nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ ca heˆ sheˍ le. Chi pa taw leh nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ ca lawˬ ve lehˬ maˇ g'a mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui chi hk'e taˍ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve neˇ haiˬ kanˉ te chehˇ ve. Ngaˬ hui a venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ hui a cha kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ tawˆ laˇ chehˇ ve, oˇ ponˬ laˬ htaˇ, nawˬ chi teˇ hkui yaꞈ ve ca te caˇ liꞈ ca taˆ la ve te, oˇ htaˇ k'o nawˬ maˇ te ve leh shu chi ma maˇ shiˍ ve a. Nawˬ k'oˆ ve caˇ liꞈ taˆ maˇ taˆ kaꞈ nawˬ lehˬ ca pa maˇ g'a-o yoˬ hk'e laˬ ve le. Chi ve chaw neˇ ve kanˉ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw tawˆ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ mehˍ. Neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Yawˇ k'oˆ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi le, neˇ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ ve. Yawˇbaˆ k'oˆ ve nawˬ haꞈ ve nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh ceh yoˬ, nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ piˇ nyi yawˇ ve mawˇ jehˬ te luˬ piˇ nyi, te luˬ te luˬ, te luˬ ve yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha maˇ hpaˆ. Yawˇ ve mawˇ jehˬ ceh te leh yoˬ, nawˬ yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ yaꞈ piˇ nyi, awˬ to kaꞈ yaꞈ piˇ nyi, te piˇ-a, yawˇ ve a shaꞈ taˇ yuˬ pehˍ mehˍ k'oˆ ve. Oˇ hk'e ce ce htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ piˇ ve le. Maˇ yuˬ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ to kaꞈ shaˉ shu tawˆ ve chi taw taw kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Yawˇbaˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve le. Neˇ haiˬ sha taw taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˍ kaꞈ Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Yawˇbaˆ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hk'a biˇ Yawˇbaˆ k'awꞈ g'a ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui a venˇbaˆ taˍ laˇ ve chi ngaˬ hui taˇ g'a piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ